Со цо Веденский районера ЦӀеведнара хилла ю. Фамилия Зубайраева яра. Семьяхь ши кӀант, кхо йоӀ дара тхо. И вайна чу баьхкина гӀазкхий берг тхан кертахь бара. Кхо-йиъ кухне вайгахь кхехкош, я ша берг оцу ЦӀеведнахь волу гӀазкхий тхоьгахула чекхволуш, тхан уьйтӀахь юург юуш вара. Юха, иштта ши-кхо де хьалха, ЦӀеведана хьала машенаш яхка йийла ели, Рузван маьждиг хьалха Ӏаш ду тхо ЦӀеведана, хӀара маьждиг ду аьтту агӀор, тхан семья, тхо ду керт. Иза ахка чу дӀахӀитто йолайн американский машенаш. Суна дуьххьара гуш машенаш яра уьш. Хаза яра уьш, церан дуьхьалонаш ма чӀогӀа хаза яра чӀогӀа. ХӀорш хӀунда йогӀу эли оха, церан коьрта верг тхан чу хьаш вара. Церан главарь. Цо элира, шаьш дӀадига догӀуш ю хӀорш. Шаьш дӀадаха дезаш ду аьлла. Чу баьхкина дуккха хан яра. И машенаш яьхкина, и машенаш юха яьхкина дӀахӀиттайна йолуш, массо а адам собрание ян еза аьлла, аса тӀера ЦӀеведана айелла лахчохь ю. Оцу юьртара адам ша дерг хьагулдина, таьӀна маьждиг чу диллина, маьждиг тхуна хьалха дара. ТӀаккха маьждиг чу а боьхкина, тхан кӀант хӀетахь больницехь вара, шолгӀа операцина цӀа ца ваийтуш, со лоххо ваша. Цара шаьш цӀа валийра и цхьа кӀира хьалха. ХӀунда валийна, оцу на второй операци витина ма вара аьлча, хӀун садаӀа валош ву хӀара, на отдых валош ву хӀара аьлла. Больницехь сацийна волу кӀант цӀа валийра. Иштта дӀадохадар хилира тхан, къемат де дара кхин. Тхуна-м оцу уьйтӀахь а еана машен хилира тхуна-м, хьаькам тхоьгахь хиларе терра, тхайна девешина а, тхуна а цхьана кертахь, деваша а тхо цхьана кертахь дара. Шен семьяца и тхо дӀадаха дуьйладелира, и дийцар хуур дац, и шу кегий ду. Со-м йолхучара соцуш яц, долу адам чудоьллина, холодное оружие ерг дӀаэцнера, юург хӀаллакьхула урс бен ца дуьтуш. ТӀаккха адам охьадаккха долийна, тӀаккха Веданара, дишни Веданара, хорачуьра, Зуьрхара адам прямой некъ ма бу и гӀала дӀабуьйлург. ТӀаккха кхин ма ца хилчи, дӀадохочу дийнахь гена меттера туькан вогӀу аьлла, иза гена йоцчу оцу басара ЦӀеведана яйна хир яц шуна, Веданара зав, это, председатель сельпо Ушаев Эда вара. Ушаев Мазлакх вуьйцу хезний шуна, цуьнан шича вара. И вара председатель сельпо. Мацахьара туьканахь йолчу иштта хӀара гӀазкхашца хӀума догӀу моттара тхан нанна, гӀеххьа шен куьг таӀо иштта хӀума хаьа, шот дика хууш, и туька оха лелош яра. Ша цӀа вахийта арахь туьканара хӀума эца веанера ша, олий, тхан нанна тӀаьхьа дара, и стаг диъ бер чохь дера веара. Аса тхуна тхан чу, аса туькана тӀе а витина, суьйле чу дийцира. Вай цӀа даьхкича тхуна бохь карийра и суьйле. И диъ бер деллера бах. Шайн гезаре кхобуш Ӏаш хилла хьуьнах. И горный место ма ю, гӀазкхашна дена ЦӀеведана, бан нийсачхьа ма яц, шу девлла хир дац хьала. Ца девллий шуна? И шен гезаре кхобуш Ӏаш волу и аганахь цхьаъ, важа кхоъ доккха долуш, доккха долчу бера, ишша, итт иштта хир дара баха. И диъ бер деллера бах, хьалтас жижиг дара бах, пешкъела юьззина дечиг дара бах, яа хӀума я бер ва муха йий. Иштта олий велхара и суьйле вай цӀа даьхкича, тхан цӀеношкахь и суьйле карийра тхуна. Духу вай Высокера цӀа даьхкича. Иштта къемат де дара хьуна, вай оццул бехке ма дацара, вай хӀунда до бехке? Власовна дийрий цара хӀума, целая армия дӀаеллера цо. Иштта дара-кх. Ирча де дара и, Дала ма гайтойла цхьанна. Иштта дӀадигира-кх тхо. ТӀаккха вагонаш тӀе ховжийна тхо семья ерриг цхьаьна нийсъелли. Ден-нана, ден вежарий, ден ваша Осетехь балхахь вара Госбанкехь. Иза цӀа ваийтинера, кхайкхина цӀа валийнера. Прокурор верг цӀа валийнера. Важа цӀа валийнера, массо а белхаш бара и тхан юкъера божарий. ТӀаккха уьш цӀа балийна цӀахь, цӀа кхайкхира-кх цара. Иза вагон тӀе ховшара, иза яра товарный машин, кегийчунна хуур ду и хӀума тӀехь кхош долуш. Чекххьаьлча, иштта долчу анаш чекх ца гуш, цхьа говраш шима дӀасакхоьхьуш хуьлу-кх уьш. Оцу тӀе ховшийна дӀадигира тхо. ТӀаккха бехк хӀума и Дала дика хи, дӀа муха дахара? Велла-веллара тхан вагон дӀа а йолалеле, цхьа ши дакъа арадехкара оцу чуьра. Оцу дийнахь вина кӀант, аса тӀера цӀе везара цхьа зудчун кӀант, шен хӀуманца тӀехьара чавелла. Маьжа метте поезд сеца лаьтташ яра. И метте некъ йисте, и метте ло хьаькхна, и метте вахьа велла. Таг и метте вахьа велла. ДӀайигара Восточный Казахстане город Лениногорске хилла сан. ТӀаккха цигахь гӀехьа Ӏийна со исс баттахь. Юха тӀаьхьа нуц тӀаьхьа веана, Киргизе хьадаьхкира тхо, Фрунзе. ТӀаккха тхайн велла-веллара и метта йистехула дӀа а вуьллуш, иштта дӀа а вуьллуш дӀадахана тхо. Мацалла йина тахана хӀокху чуьра ара йолуш хӀума эцур ду ахь? Хьоьга хӀума эцалур ду? Тахана хьо кех яла яьлча, ахь хӀун эцур ду? Бежана хьур ду ахь, хӀун хьур ю ахь, яам хьур ю ахь? Иштта кера куьйга хьетачу хӀуманца цхьа а йоцуш верг вара. Эхаш метр хьадалийна, адам сагӀа хьадалийна бераш юьргӀане хьерчийна дара. И де дайча даг велхаза Ӏаур вац. Эхаш метр хьан цига балийра, хьажа элира, хьан цӀе ведан чу биссира, Эрсанара адам чу йиссира, Веденский районца ма яра хӀетахь уьш. Иштта дӀадигира тхо, къемат де дара-кх и, тхуна тӀаьхьа хӀоттийнарг. Уггар суна халахетарг хӀун дара? Тхан вагон дӀайолаеллачул тӀаьхьа на второй день, тот день да сари, шолгӀачу дийнахь, на двор аьлла, арахийци тхо. Тхо арахецчи, зуда хӀокхунна арахиъна, божаршка дийца йиш йолуш хӀума ма дацара, вайна тӀаьхьачаьрга геноцид яьллина къам цхьанхьа хир дуй хаьа. ХӀокху хаьа боьрша стаг, иццахь хаьа зуда, иццахь хаьа бераш, иццахь хаьа и. Оцу вагон чуьра адам по очереди арахеца, къемат де дара. Къемат де. ТӀаккха со маца тхан чохь, тхан дайший кӀант вара, хӀетахь дӀадохочу хенахь Пятигорскехь прокурор лелла вара и. Тхан деваша вара Осетера цӀа веана. Эхь ма хетара суна, тӀаккха уьш ца биссара ваха араховша. Тхан чуьра божарий ларлора. Кхин хӀумма оцу вагона кӀел дӀахьоле, чӀулгаш кӀел дӀахьоле, дехьа хаьара сан. Юха шолгӀа со яхчи, стрелять буду элира. Хьо кхин йодахь ша арадохуш, тхан коьрта берг вуй вагон чохь, и салти тхуна тӀе хӀоттийна ву. Цул тӀаьхьа ара ца йоьдуш, иштта сайн кӀезиг гӀуллакх хилчи, яа хӀума ца юуш, гӀело йолуш дӀадахара-кх. Доцца хьуна дийцича, 22 дийнахь вагон тӀехь Ӏийна ю-кх со, 23-чу дийнахь город Лениногорске ваха дийсира тхо. Оцу Лениногорскера дӀахьинчу шуна кегийчарна хуур ду, хӀара Китай доза ду, хӀинца рагӀ муха хир ю? Картина дацара, только флагаш яра йиттина. Эцу Китай дозане дӀадигира. Город Лениногорск, дукха хир ду хьуна цига адам, даже Мескарой эвлара дара тхан. Шеларий бара тхоьца цига. Иштта дӀадигира-кх тхо. Велла-веллара вахьа а оьцуш, шен йолчо шаржа хӀума тӀаьхьарчу йора, йоцчо шена тӀерачу хӀуманца. Юха цига хала атта дӀакхечи тхо, 22 дийнахь вагон тӀехь, 23-чу дийнахь Ӏуьйранна сатосуш. Дуьхьал салазаш яьккхинера, бакъдерг вордан берш арабевлла. ТӀаккха иштта казармаш чу дӀадигира тхо. Казармаш хиллера кхо бутт хьалха йина, специально вайна йина, шаьш йина бахара оцу жителаш. ХӀора 10 метр мос йина пеш яра, хьаьжана магга ехара и кхоъ казарма тхуна йина. ТӀаккха оцу чу дигга лаьттара, мацалла бала гӀерташ, Амма дог бо хилларш, белларш. Уьш вахьа а бохкуш, иштта Башир новкъа хин гена дахьа а ца дахьийтора. Оцу новкъахь йистах воккхий, иштта вахьа а вуьллуш дӀадахара, и ду-кх оха лелийнарг. ТӀаккха цигахь хьо гучувала а ма ца везаш, цхьамма изменник Родины, изменник Родины. Цхьа адамаш дууш, нах бу бах бохуш аьлла, и бухара жительш барий, шайн хӀума дӀа а йиллина, цара а гӀора яйтинера. Царна а гӀехь голод иккхира, мацалла иккхира цигахь. Кера хӀума йоцчу стаге хӀун хир дара? Юха иштта ден деша тӀаккха, цигахь начальник орс алара-кх оцу, или мэр города хилла хир ву-кх олий хета-кх суна хӀинца. Жима школе лелла ма иза дӀаяхарий. И вара. Цо элира тхоьга тӀаккха, собрание дерг тӀегулделира тхо. Шуна карточкаш лур ду, шу дӀагӀур ду бохург бакъ дац, шу Ӏедал дуьхьал хила далийна ду. ТӀаккха Ӏедал хӀаллакдан, шу бандиташ хила иштта дохийна ду шу. ДӀагӀур ду бохуш, ма Ӏелаш балха волушшехь, берриг шахта чу боьхна, цига хьийначарна хуур ду. Наштар доккху, кӀора боккху, деши доккху, эчиг доккхуш йиъ шахта яра цигахь. ТӀаккха и руда лалочу меттера, и руда дӀадахьа йогӀуш хилла и вагонаш, тхо дӀадигна вагонаш, товарный ма ю уьш. Вай дӀадига догӀу бохуш, мацалла дукха адам делира цигахь. Хьенех товарный машина еана хьуна, вай дӀадуьгу баха. Вай дӀадуьгу баха. Дуьгур дац, дига арадаьхна дацара вай. Иштта хало яйра-кх оха цигахь. ТӀаккха вайна тӀехь хӀоьттинарг хӀоттийна, наци цхьа а хир йий хаьа суна. Кхаллар эца даха ца дахьара, цигахь бух боцу жительш тӀулгаш кхуьйсуш, тӀулгаш бетташ. Со коьрта Ӏуьйре йолий, йодара иза тхан уллорчу соседа йоӀций. Цхьа а хӀорд яцара-кх тхан. Со ма цхьа коьртах меш хьийзина йоӀ яра сан. Сайн школе явлакх ма ца дахьийтора, без палатка хила везаш вара школехь верг. Сан меш хьийзина йолу, со коьрта Ӏуьйра йолий йодара. И тӀулгаш бетташ цара эккхайой. Иза уллора хьалха барака чуьра мечиган йоӀ со йодара. Иштта со ларйиш хилар, уьш кхо-йиъ цхьаьна кхетий йодара, кхаллар эца гена, хӀинца хӀокхунах заправке санна дохара, курсла эйлисте санна. ТӀаккха со гора-кх царна: «Изменник Родины, изменник Родины, убью тебя». Иштта хало яйна-кх ас. Ас яйна, наха а яйна. Балха баханарш иштта ца леш биссира. Балха ца баханарш, уьш тахана дӀадуьгу, кхана дӀадуьгу бохуш, керхьега кхелна яц. Иштта лург ваханарг балха ваханчунна юха хӀума гӀуьрс ца йоцург леш, иштта чекхдийсира. Лениногорскехь нисвеллачунна хуур ду-кх оха хӀун лелийна. Хало яйра. Ерриг арми дӀаелча, Власовна а ца динера цара хӀума, кхо-виъ обург вара аьлла, вай нохчийчоь хӀунда хилар бехке. Хила декхар ма дацара. Иштта хӀаллакдийра-кх адам, и дукха дийца. Хоржуш хуьлу-кх суна и дагадеъча. Сайн дог мохь хьекхарца: «Ва, орцу Дала, ва, орцу Дала». Орцу дега дер дара. Ваха йолу-йолу машен, вай вовшийн гур дац, ва, баян тера тхан ненан цӀе. Ӏодика йойла, Ӏодика йойла, Дала диканца вовшах тохийла бохуш. Берзина цӀена машенах хиджош, ваха дуьгуш дара кхин адам. ТӀеозийна хӀума юхучу хӀетахь хӀинца санна, ден ма дацара адамийн, жима хало, хьадерг хьал долуш вара, доцург гӀийла лаьтташ вара. Бакъду, Сталин цул хала волуш паччахь хир вацара, вукху и вац. ХӀинца вайна яьлла паргӀато хӀара доккха хӀума ду шуна. Массаьрга ала, цхьа гӀазкхийн ду-кх олуш, золотой век олий олуш, цхьацца бераш книжка йоьшуш дӀа цхьа карадо-кх оцу тӀехь. И ю шуна вайна хӀинца. ТӀекхолла шаршу-м ца эцайтира ара кхуьйсуш гӀазкхаш кхуьйга. ТӀекхолла шаршу. Бакъдерг дийцича, оха ийцира, хӀунда ийцира, и хьаькам тхохь хилар. Цо гӀо дина иштта керахь хӀума эцайтира тхо. И дара-кх оха дайнарг. ТӀаккха хӀинца ма гойла цхьанна, хӀара йоккха хаза хан ю шуна. Вай оцу вешан кӀантана вай муьтӀахь долуш, вай хаза Ӏийчхьана, вай холчахь дац шуна вай. Холчахь дац шуна. Дер дац вай. И дӀадохийна де дагахь, кхин хӀумма а хила ца хета суна. Дийцар хуур дац шуна, аса вагон яхар еха яра тхан шалон чӀогӀа яра. Ша долу, шен гӀуллакхана доккха делахь, жима делахь, шен гӀуллакхана арахиъна адам дайчхьана дог тенгадала. Божарий болчохь дийца йиш яц, арахиъча хӀо метте йоьхуш йолу, аса тӀера цӀе веднара йоьхуш йолу йоӀ яра дӀо арахиъна, и йоьхуш волу кӀант хӀо хьадехьа хьа юккъехь вара. ЛадогӀал шайна и муха хилла. Бежаний хьаьстий дика оццул сий дац чу даьхна, вай сий дац чу даьхна къам дацара шу. Иштта хало яйра-кх оха, и ду-кх оха дайна. Велла-веллара хьан ара а йоьдуш, и метта вахьа а волуш, 22 дийнахь вагон тӀехь йийна ю. Хан лара салар ма еха вай. Вай велха ма ву ца. Эй, де, дара ирча де. ХӀара 23 хӀуьра со дӀайига де ду-кх суна. Цкъа а дицлур доцуш.